Hai berok, norok bahai tong bai kha khlayo, kahno tong bai nya hananyai. Hai di hingka hingke, tongte kaisya kok brokot huma salayana. Kok brokot huma angka, je borok sutrang bukha kaham tong nai, bonono je sakawo matai puro isorok tong nai rok, bonono nai khlanyai. Hai di hingke, sikun sakot hamana toinai salainai kaisa surimani jagao ya koto rok je matainyo mani nai rok jaro phrengnai kotor rok borok ni aro sernai phane rok dine truk kom ngrek ngai thangreka tai borok sungnani nangka tanggei dine truk oro sernai phanyero kom nani nang hananyai singka ta hage singprokano masa basa wisaka bosaka ayang je tirukungganao kaisa bufang tolawo jupiri khlaiei khorok tambiang nijani aro tong phanyerok borok setebo kotor phrengnai gyan runai rok khninyai bonar setebo borok kabang thangnai bangnani bagoi sinorok te phani kom mungkha hninyai bono salaikya hai hini salaikya hangkano logi no rung kasawoi a khorok tambai malainani thangka oje phrengnai kotorok borok a bufang tolawo tanggei nailaikya koi kubunyo khorok tam borok no nuguikya tai borok singka norok biangni oro tam khosokpai tai norok khsika tai norok no sungto kunu pod boria kho kunu reng boria kho phrengnani hninyai tai norok no sabo phrengnani rengre tai sabo kotor snan nongno hninyai borok thangai singikya tai aprokena khorok tam je jupri bufang tola tongnai rok borok saka aba haya mohaguru sungno ma brjadi sung ninara se sernani hninyai phalai jawo tai hai hne ninara serna hne phainyo sung tabo ahjora sokpai tongphayu tai hani sangkano norok tamkhe suri norok busuk sika tai nini gyan busuk tong bunyo phrengnani tai norok porobuno bahike suri hninyai yango koto rok borok thanggei singka tai o khorok tam borok jonowaisa berlai tonglaikya bonowaisa nungbo bosari hninyai borok jonowaisa berlai tonglaikya tai aproke yogia kugeno khoroksa hanya masaka sung modairong suri maningka sung bo khorok tam norok bo khorok tam sung no maya khlaidi khairok di ishwar nanyai suriu nanyai a mohaguru koto no saka taya koto mohaguru rok borok saka hakeda suri ba ka hangke mohai ke se suri di hinnyai phrengka tai phrengka hangkano borok bo hanya khortam tonai rok bini logi khe hanani sirnglaikya ta hake phrengte waini wai thambono phrengte bini logi phrengte hangkano haika ba puilani pogui thango haika ba last ni pogjago tai borok no kisi sapuno mukhosto khlairi se memory khlairi maliya tai afrikeno a phrengnai a mohaguru rok borok kele sungjaginai norok nglakha no sung phreng mangla khninai borok thangka rong kasawoi borok tui sakatoi kasawoi rifri thangai mohaguru sungno omo kaisa phrengklang thangrari tau khasung kasarni se poksironi saprong hangkano mohaguru phirogoi na haprong hangkano borno tui sakawo bajan nugoi khulumoi saka norok je tui saka kasawoi ano nahari tongmani aboni chamatkar tei tamo tongsi
tai osomotcar ni bagainya norok ni logiwo borok gobang rek thangnaibo bango hananyai Mahaguru Saka norok tai kuno onyo surinani nangya afroke Mahaguru Saka norok sak-sakno nekhlanyadi norok tui sakawo basajak khnani ulta Mahaguru se bono khulumoi kelangai thangka tai takukte bukukjong जों अ कथमानो खोनावै तामो सोलोंजानाय मानगोनखौ अबनो जे बाक्सा बाक्सा साक साक निजिनो तरजागै अहंकारंजै सिजागै बनो बनो निजिनि मुसुंतै बाक्सा बाक्सा फोरोंनानै नायो ताई ईश्वर प्रभु ताई कृष्ण भगवान न सुरिना सुरु न बाक्सा बाक्सा फोरोंगो ताई बाक्सा बाक्सा बुरा बरसिरनि खुग रगसं खोनावो नों जेसेपनो सुरिदि जेसेपनो नों गोरोंदि निनि सुरिमुं मताइरक खोनायानि साजागो जदि नों निनि बोखा साफ सुथरा नों बयनो कुनु बोखा कालि खालायमा करै बोखा कसम करै नों तंनाय सुद्रां तंनाय सुजा ब्रक हंगांके निनि सानमुंनो ईश्वरक दातिनो खोनानाय हिनाय जों agini bura bersironi kubo khanawo tai abono kuboi phaji hingangke dinini bagai ahajora nong siteng tai norobo kaham tongdi tai obhai samung khlai phungdi je nongni tongmono nugoi joto lukurok ma srengna bai asuk sawino jotono hambai